estamos en la Sirena, la República Dominicana. Empezamos con los pantalones. Este pantalón, muy lindo, con su correíta amarrada, pero este está más hermoso y más económico. Y este está lindo, pero son casi iguales. Vamos con esta blusa, esta flanelita. Qué linda. Es muy hermosa. Si vas a hacer ejercicio, cosas así. Este pantalón fuera bonito si fuera largo, pero no. Y muy bonito que están estos pantalones, colores así. Uh, qué lindo. Las mediecitas. Esas son las correías. Las correitas. Estas son hermosísimas. Hermosísimas son. Mira qué linda. Estas son casi iguales. Mira las lindas aquí. Esto es todo casi. Y estos son, vamos con las carteras. Mira qué lindas.